¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con mi primo, el pinche cara de mico. Está haciendo una fogata, mira, ya vamos a acabar. Míralo, todavía. Vamos, me suena manada, güey. Ahí está, mira, están haciendo una fogata. Ahorita la vamos a prender y va a haber acción, putos. Córtale, güey, córtale. Ponle pausa, pero ahorita lo sigue. Pero es puro rata, güey. ¿Y a cuánto nos faltan? Ya bien poquito, puto. Nos faltan, sí, chinga. Nos faltan, mira. Mira que tu resoña, mamona. Cállese. Verga, perro. Todo lo estoy grabando y lo voy a subir a Face, Súbelo. Hasta mi mamá, perra. Que lo vea. Hasta a mi papá, Que güey. vean que nos hacemos famosos. Vamos a ganar dinero. ¿Ah, no, verdad? Pendejo, el botón de oro, menso. A lo mejor el de diamante. Mejor el de diamante. Ya, mijo, ¿no? El perro, exactamente. Ya hacemos esta con la otra. Güey, me costó un buen de trabajo. Que no haga caso a lo que le diga. Nos vivimos enamorando día a día. Manches. Hay gente que no debe cantar Ozuna. Como tú. Ay, apúrate. Cállese, perro. Que tu calle esté empinada no es mi bronca. Miren, ya vamos a acabar. Vamos, me suena manada. Ven y diles que yo te trato bien. Tu amiga comenta cuando nos ven felices. No soporta que no vaya bien. Ah, no manches. Te estoy grabando, mijo. Ya lo sé. Nos vivimos enamorando día a día. Cantas bien feo. Miren, amigos, ya vamos a acabar. ¿Vamos? Sí, mira, ya vamos a acabar. Hubieras hecho un directo. Miren, amigos, este güey ya se tardó. Ahorita lo seguimos grabando, ¿vale? Nada más que la acabe para ver la puta explosión. Ándale. Te mandan besitos ese joto.